Webale kuba oli ha Kitara TV, ninyowe Julius Kyomuhendo, omusajja omulisa kandi omuha bwamuli nyatahamu nentekaniza orubazo kiro kinu kya mukaaga, ebiro by'okwezi biri biri 20. Webale nkwikaraga ha Kitara TV, kusa no subscribingaga, notulaikinga. Ogura nugwo omurundi gwagubandize kuba notulai no, you know, notuhondera. Ekyo olina kukora, olina kusubscribinga hanu na face, channel yaitu ya YouTube kandi na Facebook. Oburaba Facebook osobole okuba nolaikinga. Ninye mutufoire kino ekituli. When you subscribe, mutuha amaani. Ba subscription baitu, ba subscribers baitu nibeyongera, likes zaitu nizeyongera, nitwongera kuba nitukiteera mu ngeri ey'embaganiza. Munteekaniza orubazo kiro kinu, nyina omuzini munyikirize just nkole mu nti katiito ekizina bakyeta Niiwe. Tugaruka. Moses kiss pony, yeah boy think pony, and everybody's pony. Yeah. The boy them, yes. Muzoire, muzoire, muzoire. You the girl of my dream. Niwe, niwe, omubiroto byange unarotaga. Niwe, niwe, mumaiso gange unaroraga. Niwe, niwe. You the girl of my dream. Niwe, niwe, omubiroto byange unarotaga. Niwe, niwe, mumaiso gange unaroraga. Niwe, niwe. Omusajja wakura afunayo omuntu akumuyamba, abandi babatoleza omu mihanda, abandi omu bidongo, abandi emitima netweka, abandi n'amaziga nibajura. Nyowe Ruhanga akanyamba, yanetera ekiroto kyange. Kumba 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 baby, samba samba gauni yekyo. You the girl of my dream. Niwe, niwe, omubiroto byange unarotaga. Niwe, niwe, mumaiso gange unaroraga. Niwe, niwe. You the girl of my dream. Niwe, niwe, omubiroto byange unarotaga. Niwe, niwe, mumaiso gange unaroraga. Niwe, niwe. Abomuka bona nabekika bakutangirire munju. A big thank for the Almighty, abomukisa guno gwompaire. I'm gonna love you alright, I'm gonna make you feel alright. I'm gonna love you alright, I'm gonna make you feel alright. Nyowe Ruhanga akanyamba, yanetera ekiroto kyange. Kumba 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 baby, samba samba gauni yekyo. Yo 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 yo. You the girl of my dream. Pulo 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 pulo. Yes, abalazi ba Kitara TV, mbaganyine omuzini mu studio kandi no buso kuranga kundi oba mu rujungu mba nyenda kugamba nti there is no any other announce. Producer wange nwamanyire orujungu pako buso kuranga kundi nitugie tugyeta tutaawo. No more announcement. Yes, nina Jaboy, Jaboy 256. Ibiro binayeteire ekigambo kya Lyrical Boss. Lyrical Boss. Lyrical Boss. Yes. Rujamaika karwamanda mu kyabarozi ba Kitara TV. Abarozi ba Kitara TV, mbaramukize. Amabara bayita Jaboy 256, aka Lyrical Boss. Mbenda muno mwebale muno okuba nimugiye mugiyerindira bageza bata. Nibagibaho. Mwebale muno okuba nimugibaho. Mweyongere nogibaho abwokuba egira byaka. Tubaho ntukiteera ifu hano. Of course. Mpora mpora. Nature Yes, tubaye. One of the I think I have to say, muzini, one of the bazini bazini baingi benkoragaine nabo mbunyuro hano. But I think ni woli omuha muzini bali hambo. Wenyagambire ali mwebundazi okikorota. Because you were star in ebizina bikutrendinga by two. Osigaire oli oli humble muno. Of course, obwomeezi busigara nibutambura. Okuba muzini tikikumanyisa ofoke obe different abantu abandi. Still nosigara oli muntu. Tikikumanyisa oba okuba muzini oba oine hit okuhinduka oba nofuuka kintu kindi. Still nosigara oli muntu, embeera zaawe nakwikara oli mu mbeera zaawe za buli kiro. Tugambire abaruzi ba Kita TV da Jabwai nuwo. Jabwai ali muzini, ali businessman, ali muzini. Amabara gange omuka bayita Ahabyona Frank. Agukora sente bayita Jaboy 256 aka Really Calbos. Kinyina profile ya man, just simple man like that. Ozarwa nka? Nzarwa Kyenjojo. Kyenjojo oli Mutooro, oli Kyenjojo tibafo tibatora? Eh, ndi Mutooro. Ndi Munyoro Mutooro. Munyoro Mutooro niyo yona Kitara? Aha. Eh. No bakuzaara, wakulira nkaha? Nkakulira Fort Portal. Nasomera high school yange from primary to my high school level nkasomera Kasese. Then, Bakonjo? Eh, mu Bakonjo niho nasomire. From my primary to my A level. Then later najya Kampala, niho namalira emisomo yange university. Music etandika eta? Okabitandikira mu masomero, bino bya speech day, bino byaki? Iyo kakujjamu kita kyokutandika kuzina? Aho kutandika kuzina, of course it wasn't my dream. Nkatandika nkadansa, but later bamami bange bakagenda nibandimitinga mu bintu bya dance. Batakubyenda? Batakubyenda, abazaire bange bakaba batakubyenda. Era buli bagambaga abaana abagenda muleba ebintu baba bayayi. And I think nata tulina abazaire abakutekeeza, balina entekeeza eyo. Of course, abazaire abaira still nobo omwana kasita aba mu entertainment area babamba murora kisa n'ekindi. I don't know why. Bani batekeeza muyayi. Eh, Eh. baba nibategeeza mbu oli muyayi, Eh. which is not right. Eh. So, So later nagendaga muno ninfollowinga kuruga mu buto, nagendaga muno ninfollowinga music. Music kale kyagenda nikinkuramu. Namazire senior on my primary, my secondary, ate aho mbe najoiningire high school. Twajja mu entertainment, aho twatandika nobimanya bya high school. I was the entertainment prefect. Twaisanga ati tuli mu entertainment. Entertainment ogitayire? Eh. Mu primary okaba gali mazina? Primary was a dancer. Even secondary nkaba ndi dancer, baitu atali official. Eh. Official because tinayendaga abazere bange bakimanye. Noweserekasereka. Nyeserekasereka, but I was a dancer. Eh. Actually, dance crew nkaba ndi mu right now, they are the one of the biggest crews around the country. Tukaba tulina ba timanyire oraba omanyire ba Invisible Dance Crew. I think I've mbawulire. Eh, baana bakitaire. So nkaba ndi mwegyo group, but because nka emisomo N'abazaire batakikwendeza. Abazaire batakinyendeza, I wasn't able kurun na continuing. Even I would be a dancer maybe, but because of that. Dihibu watekereze kukola ekizina kyawo? Ekizina kyange? Kyabandirize kimu. Ha, ekizina kyange kyabandirize kimu, nkakikora ndi mu senior 2, around senior 2, it was 2. Senior two, no, you went to studio wakole ekizina? Nakola ekizina. I don't know, think mana nambere kiri bwire buno because Nonga okujuka ebigambo ebyakiri. Eh. Esooka bituweeku the very first song ekiwagambye wagenda mu studio wakikola. Ekizina ekyo bakyetaga Vuga Numve. Vuga Numve. Woman, I love you so, be my baby, don't you go. It was something like that. Senior two? Senior two, it was 2000, around 2000, 2012. Okusikira mu bigambo byobalize ebindi timbikengere, baitu kiba kizina nka kya love? Eh, it was a love song. Amanya myegyo stage nibo mutandika kugwa mu love, bikyo kaba ogwire mu Eh. love ara yakusikirize kola ekizina ekyo? Ah, ah. Just I was inspired by abazini, ali abazini banyarwanda obwire obwo banafollowingaga muzino gwamwetaga No Less. Eh. So nahuraga ekibakora ningamba, can't I do it also? So natandika nanye mpora mpora formingaho obuzina, but it was a good song. Obo producer aliki producer? Ah, producer yakitaire surely nibara tinkulijuka, but that guy ali Kaseso. Wasasula sente zinga kola ekizina? Ha, amazima gali tinkyazijuka ezinasaswire, but it was It was mane, kandi ekizina ekyo, it was a hit. Habwokuba n'abanywani bange bakusinga kizina ekyo bakiijuka, but that time I didn't have that knowledge of bagenda ha YouTube, because YouTube etuyamba muno kwahura Kwahura ebizina byaitu. So ekizina ekyo, but if I go to Kasese right now, manyire ekizina ekyo kiriyo, kikyaliyo, bakyakire. Yes. So at senior 2 waturukiza ekizina. Okyakiturukya kunyumirwa bunyumirwa, oba ukaba otandikira ogako otandike kuzina? Of course. Bindi? Kakiturukya nyenda kurora kanayi. Kanayi, of course I had nkafunamu challenges, but iraka likaturuka kurungi, kazina kakaba karungi. I wish I had that video, kuba nkakikolera na video. Wakola na video. Hakaba hariho director bamwetaga Jajja. Nkatoze sente namakinga sure nti akavideo ako nkakozere. It was a nice video. Ha, I don't know, tinkumanya oba ndani. So ati after kuturukia ekyo ekizina, what next? Kiki ekyawondeire omu career yawe ya music? Of course, Because you now we remember- believe wati otandikire kuzina. I was not on a serious, eh? Nokya testing. Nka nikya testinga. Later abantu barealizingire nti ninsobola kuzina. Then other guys came up, batandika kwenda kunjoininga. Ijuka I was the entertainment prefect, so I was in that area, so ba twaforminga a group haisomero. Twaformingire group, twagenda mu studio, still twakora ebeta nka cypher. Kizina bakitaga Saturday night. Akaba alo DJ omu akaba ali Kasese okwo, one of the biggest DJs in Kasese bwire buno, bamweta DJ Chris. Yatugamba tumukolere ekizina. Ekizina ekyo bakitaga- Ekikumuhana. Eh, ekikumuhana, Saturday night. Kizina ekyo nkimanyire na bwire buno paka kikyaliyo. It is not on my YouTube channel, but it was a cool song also. Ekaba erimu abaana baingi, abandi bwire buno basajja bamaani, abamu bakora mu banka, aba twasomaga nabo bwire obwo. Abamu ba biggest DJ said za Mbarara okwo, mwakolera KFM, bamwita DJ Sent. Bwire obwo aba twasomaga nabo aho mpora mpora. Ati nkwenda jabo twalire kimu ha rugendo rwawe. When do you release your first song oli serious nogamba nti now I think leka ntwere trend eno yokuzina? Ati releasing my first song, it was 2018. Nibwo natandikire Serious. Serious music business. Serious music business obwire obwo nibwo na releasingire nkaba ndi Kampala. Was here, I think. Nkaba nibwo obwire obwo nkaba neija hano, because I remember I was in Kampala and nafunire eddire yandesere mu Hoima. Ekizina ekyo bakyetaga Ready for the Battle. It was a gospel song. Kizina ekyo nakiteekaho amaani maingi. Actually nkakifunamu bintu bingi, nafuna connections nyingi. Kikatunda, kyatunda. Kyatunda, Twina Kampala video okwo. yake? Eh, video yakero ero ngiine ekyo. Tuhemu akapera kekizina ekyo. Bakyetaga manyi mangi attitude mukyenda bukabuka ngeyazimba muyenga Yesu alinze sijja kusemba kasitaani kiki mu byenda babadi mind tembabuusa, we the winners pan the front line. Bigoma bya Yesu tukoba buli Sande wali. Kale bati producer tuheze Ready for the Battle, tugaruke n'enteekaniza eno. Bulletin. Jaboy. Cinch. Manyi mangi attitude mukyenda bukabuka ngeyazimba muyenga Yesu alinze sijja kusemba kasitani kiki mu byenda babade mind tembabuusa, we the winners on the front line, bigoma bya Yesu tukuba buli Sande wali mu kizimbe tusaba. Why I say we ready, we ready, we ready for the battle, we ready, we ready, we ready for the battle, we ready, we ready, we ready for the battle, we ready, we ready, we ready. Nazimbibwa musayi gwe, nazimbibwa musayi gwe, sirema. Hey. Nazimbibwa musayi gwe. they been so silly. Time for the gospel thing, God bless us. Tuliwo kuwa bujulizi, we go rock it. Young and happy. Pick up on yourself, it's your faithful believer. So this was a gospel song. It was a gospel song. Yeah. So ekizina kino kyekyakukinguliraho like enyigi do emihanda eyembaganiza in music? Yes, kizina ekyo kikakingura emihanda nyingi, but when I was still in Kampala, ijuka ntakaizireho ino, nkaba nkyali Kampala, but unfortunately ekizina ekyo nibwo kyali kitandika kukwatayo kurungi, then naija Hoima. Amaani gwakihaho amaani agabaini gakipushinga. Of course, gospel, obwateraga banga obwire obwo ori Kampala, banga zayepushingaga. You remember this was a dancehall song. Dancehall song zabaga rare eza gospel. Tukaba tuli abakutera dancehall, tukaba tuli bataito Kampala. So bwateraga okakora video, ekizina kyayetambuzaga kyo kati tikyayetagaga maani ago kiteeka amanya promotion because babitozaga butoza. So ekizina kikatambura speed. So Jaboy, obwomezi bukaba buta after Ready for the Battle, ekizina kino? After Ready for the Battle, remember, obwire obwo nkaba I didn't, nkaba ntalina mulimo ntakora. Kyetegereze, nalivingaga life eyokoraki olaaho eyo bwojo tokafunire mulimo olaaho. Okweyiya bweyiya. Hustling, olimu kuhustlinga. So later ndi awo nafuna deal ya Hoima, deal yokwijja kukolera mu Airtel. Because I remember nkakurura Hoima, it was 2000, around 2019 yawo. Eh, 2019. Naija Hoima, nafuna deal eya Airtel, obwire obwakinguliro service center ya Airtel. Naija nkaija nka Airtel waka. Otalina muntu womanyire gwakuno? Ntalina muntu wena omumanyire. But remember, nkaba ntire ebizina, ebizina ebyo ebizina obitunda Kampala, wesanga nti nakunukoze bitunzi kireyo. So obu naizire naija aha service center, twatandika kukola emirimu mpora mpora. But remember, nakoleraga haine ekisaayi, service center ya Airtel eri haine ekisaayi kya Boma. Ekisaayi kya Boma ekyo niho bakoleraga crusade, ebikulu ebikusinga ebya gospel. So one time nkaba ndi mu service center, nja kula ebizina byange mbabiteera nka A crusade. A crusade akisaayi. So kikampaliriza kuturuka mu service center kujya kurora niba abana bakutera ebizina byange. Kaija kweka nindora badansa nibakoraki, nibabiperforminga a stage. Ah, then later Nabo benyini I think bakaba batamanyi muzina. Bakaba batakimanya ngu kikusoboka mnyo okuba muhoima. Kikaba bakakirora as a surprise. Bubamanyire bwazirugira hali a stage kiperform bajja bagamba wabeyanjulire? No. Nyonkaija ati we have a challenge in gospel industry, nti omuzini asobola okuteera ekizina nkitunda batamanyire baitu yakiteire. Batamumanyira yakiteire, nti nobwakwija aho kizina kyaye tosobola kumumanya because ohurra ekizina tibakira muno timanyire, tibakira muno okuba following. Abazini baingi bali mu gospel industry kandi baine ebizina byamaani, bizina bitunzire biri mu bantu, baitu abantu And because tibabamanyire. Tibakozire muno shows, abazina abagosi bakusinga of recent babaire nibasigara muno mu makanisa gaabo. But ite muno abaire nibatumbukayo nkuba ati ba Reviction, So, babugembe. Naija akisaayi aho, there is one of the guys who recognized me. I think ogo akaba namfollowinga muno. Nfu yabe yakaikana extent yokurora video yekyo ekizina yankenga. Hati obyandozere yarabura abagenzi bati Jaboy igu agamba eh, eh, ate abadansa abakusinga baija bawo bansurroundinga batandika awo. Ate awo niho natandikire kukoraki kumanyika awo muhoima. Abakusinga ba hati obandozere akisaayi aho, then they had to invite me kwija kuministeringa mu kanisa. Ah, ah, nkabanza kuministeringa ha stage ntakaminister ha crusade, sorry. Ntakaministeringire mu kanisa. Then hati oba kikenge bagenda bakikenga nti am around. Abamu namaraga kuministeringa nibaija ha Airtel nibandora baga eh Jabo. Then nanye nabagambaga obu nagendaga kuministeringa, nabagambaga right now I'm working with Airtel Uganda. Muhoima. Eh, so batandika, they started inviting me, David King n'abandi abazini batandika kukoraki. Nagenda ati nitandika kukwatagana n'abazini aba hano. Then later kikamberera kizibu kuzina orunyoro. Otakarukengera, otakarumanya. Ntakarukengera, ijuka nka ninkyaruga Kampala, kandi nanye nkaba mazire obwire bwingi ntari mwaitu. Orutooro n'Orunyoro, yes, bikwatagana, baitu kubendinga, ijuka kubendinga Orutooro mukizina, it is not something easy. Kuramba wakora work enungi, mostly obu okuba otabaikairemu, otaikaire hanu, orulimi otarumanya kurungi. Then later nkaba ndi na Pastor David King, nimwekaguzaaho how to go about music. Ijuka nkyarugire Kampala, industry tinkagyetegereize. Bagenda nibankwataho mpora mpora, then later yangamba, pastor yangamba, "Osobola kukorayo akazina k'Orunyoro, give it a try." Mpora mpora, I remember akazina akanabandize kukora ak'Orunyoro, it is a surprise nti okaba By the abantu bagambe, actually tinikyo niwe. Eh, niwe was my first. Asobola kuba ninyo yayize na chorus yekizina ekyo. Chorus egyo, eh, ah, ah, nkaija na chorus. Okaija Then n'ebigambo, later because I wampa remember content. okaija mu studio, wanga you told me the idea, okangamba okwenda kuzina Orunyoro, okwenda kuzina nk'ebizina, I think nk'ebizina bye obugenyi, Runyoro sort of, kyonka Orunyoro takurukenga. Ntakurukenga, ntasobola kubendinga ekigambo ha beat kurungi. Ah, Ruhanga yanyamba, ekizina kyange kyokubanza okaboro, wagenda nokora ki, nompa no, because omuzini weena owali creative, just ekigambo kimu oba bibiri nikimumara kufominga ekyakwenda. Wagendaga nonyongeramu, noncorrectinga obu nkuba mbaliza Orunyoro rutahikire, you correct me, ekizina kyaturuka, niiwe twakiteera, and niiwe was a hit, by the way. Yes, kikakora. Kikakora. It was doing very okay, kyatambura kurungi. Then aho nona discovering nti I can rebrand. Ati aho no wenyini nkwenda, because nkwenda tutwale muhali turaruga, producer ajja kutwa niwe. But after turaba twagarukire, nkwenda ongambire how do you cross aho nka nkumanyire mu gospel to come to this mu industry like beta secular oba sort of. Secular Yes. industry. Ati niho nkwenda producer tweze niwe kuruga mu Ajabway, tujja nenteekaniza orubazo, otarugaho. Moses Kiss Pony, yeah boy think pony, and everybody's pony. Yeah. The boy them, yes. Sir. Muzoire, muzoire, muzoire. You the girl of my dream. Niwe, niwe. Omu biroto byange unarotaga. Niwe, niwe. Mu maiso gange unaroraga. Niwe, niwe. You the girl of my dream. Niwe, niwe. Omu biroto byange unarotaga. Niwe, niwe. Mu maiso gange unaroraga. Niwe, niwe. Omusajja bwakura afunayo omuntu akumuyamba, abandi babatoleza omu mihanda, abandi omu bidongo, abandi emitima netweka, abandi n'amaziga nibacura. Nyowe Ruhanga akanyamba, yanetera owekiroto kyange. Kumba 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 be samba samba gauni yekyo sogango unaroraga. Niwe producer, pulo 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 pulo. Ekizina kino, by the way, nkimanyire buli kigambo, kigambo akigambo. This your song, manyire kigambo because nkabaho when you're creating na Moses Skills, Mohane Records, so that's why nkimanyire this song. Sometimes abantu bawula ebizina batu batamanyire. Barabiruka. Atamanyire history y'ebizina bino ebikuzinga, but nkujjukiza oli hanteekaniza orubazo. Just Juice, Just Juice tatuleetega obujuice, baitu leka murange. Just Juice okusobola kubasanga ha Rukurato Road, nofuna akajuice akakunura. Washa Records, mugende mu Davo Beats abakolera ebizina ebirungi ebiri mastered kurungi, na Cable 256 for digital marketing, ku designing a website nebikusinga haho. But in the special way, munyikirize ndamukiyeho abanywani bange banu, abanywani bange abali mu group, abataha mu group eno yabarozi ba Kitara TV. Muli baingi, but nkwenda kubonga abantu bembaganiza. Ekiro ijo ebage birthday ya Brian Kabuyo meya. Baderi twetwesirega keki nga Kitara TV baitu yes akantwara omugisa guna Kitara TV for this and antekaniza enu nkugambe happy birthday to you. Ndamukyeho munywani wange, munywani wange Davo Beats wa Hawasha Records. Ndamukyeho munywani wange onali Dubai, I think Emanzi, Emanzi, yes, I think Emanzi oli Dubai, naye nkuramukize mu ngeri yembaganiza. Aro musi munywani wange bamweta Feris, naye nkuramukizeho na nambere okali. Friday Mustafa, nkuramukizeho na nambere oli. Kachati Godi, naye nkuramukize munywani wange, webale emirimu yokuhikyaho engaro. King Eddie ali akolera mu Baspaka, naye nkuramukize. Kusiima Joshua, Kusiima Joshua oli kata, naye nkubongera omunywani wange mu ngeri eyembaganiza. Naiwe naiwe Kusiima Julian, mwebale muno kubaga nimuhondera enteekaniza orubazo. Nyina Jabwa, Jabwa inambe tugendere mu kizina kinu. Niwe I wanted to tell us, how do you actually otaka twaire mu rebranding. Initially nkuba nkaba nkumanyire muno mu gospel. Abantu abakusinga okora ebizina nka bino ebya love bikiba abalokole balina mulingo bakitwaramu. Nkwenda, how do they perceive you hanyuma yo producing ekizina kekino? Well, ba abandi, because of naizira hano, gospel industry hano mu Bunyoro is far different from eya Eya Kampala. Kampala, yes. Obunaizira hano kikamberera kizibu, first of all abokuba entekereza y'abantu abahano abakusinga ekwahukana n'abanka n'abakampala. Actually nabiri dancehall barora bitali. Of course nkaija hano, life yahinduka, music industry Very nayo different hano neya eri Kampala. Very different haya Kampala, of which ebizina byange obunabiteeraga abamu babaga na surprised, kyetegereize, abamu babaga surprised bakurora norora aba youth nibanyumirwa muno, baitu norora omukuru Bagamba takurora mu bakuzina ebya magezi. sitaani. Bino ebizina yaye. So then kikampa hard time nyonka omuntu, kikampa hard time. Then natandika kwekaguzaho abakuru abanasangire mu music industry hano. One of the guys abanyambire muno mu music industry hano akaba Pastor David King. Nahikayoga mwaye hari studio yaye, nimusangaho ningezaho kumwekaguzaho. Pastor David King himself niwe yangambire nti osobola kuterayo akazina kembaga, tandika kuterayo obuzina bwa love busobola kuba nibuba nka side income, because gospel esobola obutabamu sente nikwo obeere nozifuna nka Kampala, baitu bwokuba okuterayo obuzina bw'emikoro, kuterayo ebizina bw'omukoro osobola okuyambahoga because osobola okufunamu akasente. Why do you think gospel music particularly ekyali hansi? Ekyali hansi. Tekatumbukire muno. Because abantu tibamanyire, hariho abakwefuura bamanyire baitu kandi tibakozere. Because I'll give you an example of South Africa. Gospel music ya South Africa usanga nombidongo netera nibaginyumirwa, nibakora hits z'amaani ekitali na kuno mu Uganda. Mu Uganda ojja kusanga ba gospel artists abato abatumbukire bali basatu basatu, babiri. Kwa hanu twina challenge nti Bayibuli buli omwe aginterpretinga mu ngeri yaye, okyetegereize. So obwokuba oli muzini owa gospel kijja kutwara obwire bwingi kurora mbu wakenga message oba Ruhanga obwakuba akuhaire ekibakweta talent, engeri yogikozesaamu, because nyonka omuntu muntekereze yange, kasita oba nozina message enungi, ebigambo ebyokuzina birungi mbi inspiring abantu, toine engeri yona eyokurora mbu okozere ekintu ekiri satanic way, you okay. Because Amakanisa bakakamanyira nka hymns kuseye ebizina bikubiri bityo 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 Nikyo bityo. Ekizibu ekitugira nti hanu nti bagira amateeka maingi, amateeka of which nagandi tigali supposed kuba gatyo. Well, I'm not tinkurumba mbo bakurumba ama churches, no, but please abantu olwo bwakuba azinira ekizina, a inspiration song, wedding song, love song, leka muleme kumuteekaho gamba mbu onu manya agwire manya biki. Abandu abakusinga bairuka mu church because of that. Bagamba ati nzinira akazina kange. Bagambire n'ensonga eno, do you think Tuba twese bakwebembera amakanisa gano nka bapasita, babishopu, tibabayambire muno nk'abazini ba gospel, because I remember sometime back aro pastor, I think Pastor Kiganda, akagamba, akemera yagamba abazini ba gospel tibalina kusaba sente kuzina bintu nk'ebyo. Of course, ekyo nakyo, egyo nayo nsonga endi. Abakusinga abali mu gospel industry, abaana bayingi balina talent, bayingi muno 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 balina talent, baitu tibakuyambibwa. Abakusinga abazini abamaani abokurora mu ihanga muno, abakusinga bakaba ba gospel artist, abakusinga bakabandiza mu church, the likes of Juliana Kanyomozi. But ensonga eyo ebeiha yeregi eremu support eba ntaito. Hati for example, akazina kange kantiire, nyina ebizina ebya gospel bikuhingura 5 oba 7, nja kweheraho example myself, baitu akazina kamwe akanatiira kaniiwe, esente ezikakankorera zikukubisamu ebizina biri byona 7 ebinakozereki. Ebiwateire. Ebinataire. Well, abantu nibahagira kandi mbakuolekya, for them they don't want to know whether you're a gospel artist, as long as message yozinire nungi, they will support you. Nsonga ki ereterezebwa kurora nti aba gospel artists abakusinga osanga ndi basigara mu makanisa? Ojja kusanga nka mwa Pastor Kayanja haliyo baserebu baho ba gospel, ojja kusanga mwa Bugembe, ojja kusanga mwa Bujingo, ojja kusanga, batakuturuka mu makanisa gabo, ni basigara mu Ensonga makanisa. Eregi, it is only one reason, nti bapasita abakusinga balina entaro ezaabo nk'abantu. So batekereza they own you, eh? Eh, Muli they will babo. own you. Ogenda kuhereza mwana Oba oli kuzina mu mwana church, such a church you are not supposed to go. Kugenda mwana Mu church, as maybe church ezo zikuba maybe nzikoragana, church ezo ziba nzikoragana, maybe you can go there, baitu oba limited, oba limited, tibakwikiriza kujya ahantu hona otabalize, but oba limited. First of all, toyina tosobola kuperforminga ahantu hona nobwekuba eri crusade, olina kubanza okakoraki? Nakusaba pastor, ngendeho nzine kuli mwana. Ngendeho nzine kuli, of which ekyaki ekyo bweba etakukoragana nenu, tibaija kukwikiriza whether you like it or not. So esanga nti kandi osanga omuzini atakufuna support mu kyaki ekumara. Of course, omuzini, abazini tutaha very expensive, of which twetaaga maintenance eyeri executive. Kandi nokuteekamu teekamu producing audio, kukora Of which video. Osanga omuzini ali mu church, well, nasobora kuzina, baitu kyali esente za audio atakozereki, ataziina. Anti bagamba nye muli baheereza, mukuheereza Ruhanga. Ego, tuli baheereza, nkiikiriza, baitu omuheereza bukunyuma olina akasente mu nsawo. Kandi may believe, by the way, abalokole, abaloko nabapasa bakumpuliza. When God gives you a talent, abakuhaire kukikufunamu. Bali abaana bakuba mu makanisa nibaheereza, bakuzina biki biki, mubasupportinge, mubahe sente. You get audio, producing ekizina mu studio, benda sente, kugenda gukora video benda sente. So when God gives you a talent, he has given you wealth. That's what I believe. Okay. Yeah. If you read in the Bible, buli mu Bible abasajja abakazi abali mu Bible, they were getting wealth kuruga mu talanta zaabwe. So abantu bapasiving baine engeri kale bakoramu ebintu byabo mu ngeri yaabo gyebakwenda. Well, aba hari nkusiima abapasita abandi, hali abapasita abandi abasasura, abasasura, nosanga omuzini bambi ali mu church but is living a good life. Ijuka neitu abazini abakusinga tuba twine ebiroto byaitu, tuba twine dreams zaitu. So obwo kuba mu church norambu mazima gali genyini tikikurabyaho ogamba. So right now nyo nkyali mu church, tikirigamba mbu because I'm doing love songs nti mbu hati Bakozesa ekigambo okaggwa. Nkagwa. Ah, nyowe ekyo mi nyowe nkyali murokole pure original. Nyowe wagamba nkagwa byaye, but nyowe nimanya ekyandesere mu church na Ruhanga wange, nimanya mbere twarugire. Iyo aba bakugamba nyowe nkagwa. So Jabway, okaba nozina muno rap zine zitwestere betaba binka bijamaika sort of Dancehall. Dancehall. Then waija mu, is it, this is R&B? R&B, Afrobeat, so It is R&B. Yes. Kiki, why do you cross, wakiwa crossing kuruga kuli wagamba ko hindule mu Twa, let me tell you, omuntu agenda nakora ki? Ah, nayendaga muno dancehall, even right now nzenda, nzenda muno, but hariho Kwezuura, kuba nk'okwezuura. Kwekenga. Kwekenga nti I'm good at this. Yes, I am very creative. I can jump in any vibe, but surely I am good at R&B. Nkaba ninkihurra mu mutima, but nkaba ntakakigezaahoga. But when I tried it, nkarora nti I'm more good kusinga ki. Then ekindi ekyanyire mu dancehall, ti dancehall tiwakoraga reality, wakoraga ekintu, wabaga mu vibe. Wabaga kugurukira beat. Kuguruka buguruka, otakuzina content eri yenyini. Otakuha ekigambo kyenyini. Otakuha ekigambo kyenyini. Nti obo kuba oli mu dancehall, as long as ekigambo ekyo balize tofiireyo oba kigambo ki, osobola kuzina message nka itaano mu kizina kimu. Nozina mbuzi, nozina nkoko, as long as ekigambo kikozere Kikumatchinga. Kikumatchinga, kandi vibe eri steady, kandi abantu nibazina buzina. As long as ogwireho kurungi, for them they would just do, dance. Okyetegereze? But I realized nti kunu obukuba oli mu love songs, okora reality, okora basing on reality. Ekigambo kibaza muli kikali story no giya. Kali nokora story, okora basing on reality. So obu ekintu obu bano okizina kuruga ha mutima, kiba nikijja ha mitima y'abantu. Okyetegereze? So aho niho natandikire kutekereza nti at least I give out content eyeija kugasa abantu. Nti at least olwo bwarakihurra, at least abe nekyayegeremu, afeelinga ekinkubaza. Kyetegereze? Yes. Oina, you have a song with Figo West, kikaba this year, last year, this year I think. Yes. Yeah, it was last year. Kikaba kya this year. I think tukakiturukia around December last year. Nkwenda tuhereze akapera kekizina eki, then producer ojja kutaya mu kizina eki kya baketa Queen Kama. Ebiroto bikahikirwa, niwe unaseraga. Every time I think about you, mpura ninkwetaaga, 'cause you are the one I love. My baby girl, you are the one I, eh, can you show me that move? Me one with my wire. Yes, abaruzi ba Kitara TV, Queen Kama, Figo West hamu na Jaboy, tugaruka. Yeah, boy, me now. Figo is down. F-I-G-O. Double B. Ebiroto bikahikira, niwe unaseraga. Every time I think about you, mpura ninkwetaaga, 'cause you are the one I love. My baby girl, you are the one, eh. Can you show me that move? Me one with my wire. Tindara ntakuboine, nkaziba ntakuboine, abo burungi bwawoboine. Yeah, yeah. Baby, niwe unyenda. Queen Kama, Queen Kama, nenda Queen Kama. Queen Kama, Queen Kama, nenda Queen Kama. Queen Kama, Queen Kama, yenda Queen Kama. Queen Kama, Queen Kama, yenda Queen Kama. Queen Kama, you're the number one. Every man die, yeah. Babura booby when you call me daddy. Every man cry, yeah, yeah. See, I'm in love, I'm in love. For you, I'm ready to fight. For your love, for your love. Baby, I'm ready to fight. You say you love me like ain't nobody. You will love my baby. Just give me more. Queen Kama, Queen Kama, add me more. Queen Kama, Queen Kama, nenda Queen Kama. Queen Kama, Queen Kama, nenda Queen Kama. Queen Kama, Queen Kama, yenda Queen Kama. Queen Kama, Queen Kama. Tindara ntakuboine, nkaziba ntakuboine, abo burungi bwawoboine. Yeah, yeah. Baby, niwe unyenda. Yes, abaruzi ba Kitara TV, ekizina baketa Queen Kama. Yes. Figo West, no doubt, one of the biggest artists mu region eno. Okamusanga ota kukola nawe ekizina kino? Figo West is my great friend. Ali munywani wange. We are friends. Twamitingaga muno, ijuka akaba ine one of the biggest studio around. So namusangaga mu studio. Twayisangaga ha shows, twayisangaga sometime tuli ha show emu. So ijuka tukaba tuli mu lockdown by that time, so obwire bwange obukusinga nabaga mu studio, of which nabaga mu studio ya Figo West. So when I got the idea, This is on akaba Davo. Davo Beats. Davo Beats, yeah. When I got the idea, nkaija natandika mpora mpora twa building a idea, because nyobu mba ninkora ebizina, most times nyija nakataito, tinyija ekizina mbu nkihandikire kyona kiwere. When I get the idea, I call the producer, tujja tucumba, tutandika kucumba omutwe. So later obutwali ntucumba omutwe, then Figost nawe yaija. Ijuka tukaba tuli banywani, we are in the same vibe. Ah, kazina ngira kamusoundingira kurungi, nawe yaba mu vibe, twaba mu vibe itwena nkabazini. Kyetegereize. Then yakoraki, he decided to jump in the vibe. Namugamba, muzeeyi, kandi kiki ekikwanga tukoleki? Tukitere. Of course, remember, mubamba great producer oba great artists, of course you expect something great. Era ekizina kikaba kirungi. Twakiteera. Okamusanga otakora nawe talent yaye. Ah, Figost is one of the greatest artists abamanyire, because first of all nyenda muno ebizina byaye. Ebizina byaye, is one of the great artists in the region. Actually, nanye nk'omuntu mwikiririzaamu muno. Oh, mu video muno Figo talimu. And what happened? Abakati abaire mu Video Figost, because schedule zaye zikaba very tight, because obu nagenze kureleasinga video egyo, nibo bakaba bateisaki ebivuru. So I think his schedules were very tight, and of course I could not wait. So that's the reason maybe I could give. So how do you rate ekizina kino kurugwa kiturukize kikozere kita? Ekizina nikyo kikusinga na views, bantu bakiyenda muno. Kale nyina ebizina bingi ya YouTube, but ekizina ekyo nikyo kisingire genda viral. Of course abazini ba great artists oba baba combining, of course ekirugamu kiba nakyo great. How did you find kukora nawe, like talent ya Figo kagisanga ota? Figo, first of all, niwo omuntu atakukaka kintu. Already ekintu kiba kikulimu, kikubeera kyangu muno. Tukesanga ntuconnectinga. Okyetegereize. Of course, niko nkugambire nti Figo is one of the greatest artists, so muba muba muconnectingire mu vibe emu, just ekirugamu kiba kintu kyamaani muno. So that's why that song. So mu video eno we don't see Figo ata featuring mu video eno. Kiki kyabaire? I think video o video mbere twagikwatira obwire obwo nibo bakaba bareleasinga ebivulu and obakaba ijuka Figo is one of the biggest artists here in Bunyoro. So akaba ina shows nyingi. I think he was very tight, akaba ali tight, programs zaye zabaga so tight, and of which nyonka nyenda koraki kizina kakina kuba released. Kyetegereze. So apparently ba ina project kiki kiyaka bagamba kahiyaka kyakarwata. Kayaka kibwire untu ina too much. The way you love me, love me, love is too much. Hey, the way you touch, touch, too much. Ekizina ekyo nkakuhuraho, I think emirundi nkebiri nokina nokiperforminga. I love the song. Kizina kirungi. Producer kyona yakozere? Bamweta Davo, Davo Beats. Davo Beats is the one of the greatest producer. Kale tuconnectinga muno. Then tulinawo n'abaproducer abandi abakusinga abakabi hano. Tulinawo Moses Skills, tulinawo Vibes. Nawe Moses Skills nyina project nawe, then Vibes. Moses Hughes niwe yakoze niwe? Niwe yakoze niwe. Ebizina byange ebindi biri omu studio, tujja kuba ntubireleasinga at a right time, obwire burahika. Tunyina Vibes on the beat. He's one of the greatest producer also. Do you regret kwija Hoima kuruga Kampala kugaruka Bunyoro kutandika kuzina Orunyoro? Well, I don't regret, because Hoima is home. Kale nyonkirora Ruhanga akakinkolera bukolezi nka kanya omuntu, because kuba ntarorogire Kampala kwija Hoima, nkaba nteija kutekereza kuzina olulimi rwange. Kyetegereze. Right now I'm very proud because kuzina kutundwa culture yaitu, kuzina rulimi rw'omuka. So nanye kiine ngeri kikunyongeraho because I'm selling my culture. So I'm part of what I'm doing. Kyetegereze. Nkwenda kisibuga nkwenda actually nakwabuza kino ekikaguzo. Why do you think abazini baitu hano Bunyoro abakusinga bakyalemere kupenetratinga, kucrossinga, kuruga mu boundaries za Bunyoro kuteera aheeru okwo ahandi? First of all, abazini ba Bunyoro abakusinga, we don't make enough research. Then ekyakabiri, we are not united. Twinamu cold wars, twinamu entarotaro z'omunda. Then ekyakasatu, no n'omuzini okuba notekerereza hano omuzini. Haki ya hano. Eh, haki ya hano. Owaba natekereza ekizina ekyakuteera, iwe otatekereza mbu hati kanteere n'abaana nka bakihuure, agaha kanteera, iwe wakateera hoima afeelinga comfortable. Hati mukuzina kasita ofeelinga comfortable, tosobola kweyongerayo paka ojja komaawo. I think nikyo nekizibu ekimwe ekitalibanize n'abazini ba hano general, batali Bunyoro honka, n'aba Uganda. N'aba Uganda. Abazini ba Uganda barora kiteere Uganda yonna. Aba comfortable. Aba comfortable ga nalema kuteera kwaheru ya Of which Uganda. Omuzini wano bwoba noyenda, you have to be a step ahead. Olina kuba mu maiso nokora enough research kumanya content ki eziri kutrendinga, which styles are style eziri kutrendinga mu nsi. Olina kuba nokora, obukuba noyenda kuteera ekizina kikakurosinga, you have olina kutekereza mu ntekereza eya ey'ensi, not kutekereza mu kutekereza mu ntekereza ey'ensi yonna. Okyetegereza? So oba noteera content or you have to mind about someone owali South Africa, you have to mind someone owali Nigeria. Okyetegereza? So ekyo nikyo kikyatulemere nti we are always reluctant, we are always comfortable. Obututeera tukaba tutiire hit zaitu isatu ibiri, we get comfortable. Obusumi bwomazire hano Bunyoro, letingene abazini abamu ohulire abazini abandi nibazina ebizina, ebizina byabandi bendi behulire. Mukwendo mpa abazini bawo bataano mu Bunyoro hano. Bazini bataano? Bazini bataano nyinemu omuzini wakweta Figo West, obutinja amuleka. Nyinamu Serena T9, nyinamu Jeff Kayla is also doing good, nyinamu Cheno Malta nawanzinira kurungi mu style yaye. Abo abo tebana. Twinayo Rapadiko. Nawo mwenda munene engeri akinterera mu style yaye. Obwire bwawo bwe butali mu music, okola mirimu ki? Ngira company bagiyita Smile Cosmetics, ekola bigita ebikwatagana ne skin. Tukola bigita, tukola oils ebikwatagana ne skin, then ngira boutique, ngira saloons. Nibyo binyambaho kuraba ngu byambeesaho, noonya akasente akambeesaho kakusinga. Kintu ki ekisinga kukubihiza, kikubihiza? Tutandike nekikubihiza. Kutandika ekimbihiza niko butampa value, tampa Takenga nti oli wamugaso. Takenga nti ndi womugaso, okaija kale kunzarawa. Eh, kukalabyamu amaiso. Kundabyamu amaiso, kundabyamu amaiso. Then ekindi kumbihirra ekintu ekintakozere. Eh, kukuna baketa bati kukuhangiriza. Kumpangirra mu Rutooro, mu Runyoro, kukuhangiriza, kumpangirra. Okaija nosanga omuntu agambire nkora kinu kandi ntakikozere. So ekyo nakyo kinyaho. Wajja kusanga okija nogamba uyu musaija oyu okanyaga esente zange, otakampaga esente zawe. So ekintu ekyo nakyo kiziyaho waya zange Kandi kikusemeza, ekikusemeza, kintu ki ekikusemeza? Ekinsemeza, ekikusinga kunsemeza nikwo kurelatinga kurungi n'abanywani bange. Bandi nyina abanywani, we are having good time. Kandi nokukoragana kurungi n'abantu kinsemeza muno. Okukoragana nokuhurra mbu bakunyikiririzaamu. Obu mpurra omuntu mbu akunyikiririzaamu, obu mba nyine ekinkozere ekirungi nkarora I get some yes. Ohura niho Feel henyini. good. Kimpa amaani kweyongera. Omu myaka 5 Jaboy tujja kurora olinka? Omu myaka 5 tujja kuba tuli bakooto, tujja kuba tumuvingire a very big step ahead. Kuruga mbere tuli bwire buli tujja kuba tukiteire. Musically tujja kuba bamaani, financially we shall be growing also, then social life na mu real life. Nomanyire nyo nyenda muno kukura hona hona. Hona. Atali kukora kukura musically, okajja kusanga kandi kunu nja kusanga nti so nyo nkurora mu myaka 5 I'll be a step ahead. Ari ebyana ebikurura biroka aheeru biri mu nsi zaheeru bikwegorora orusajja ruri okunyirira akamera hano. Jaboy mufumbo oba tali mufumbo? Kati ndi mufumbo, however I'm seeing someone. Eh, you're seeing? I'm seeing someone, timanyire oba. Abakurora iwe nasho oranondora, iwe fulobo oranorora, iwe aboki oranorora. Jaboy seeing someone is not searching. Tuliateekaniza orubazo turagaruka kumara kora mentions zino, ntumaliza ojja kuraga abarozi ba Kitara TV ebigambo bye bisembayo, then ojja nakumpa ekizina kyawe ebitali bino ebindi ebyawe. But for any artist mbunyoro nikyo kinge enteekaniza enteekaniza orubazo ninyogira kyomuhendo and mentions tuina Just Juice, juice ekunurire kuheheera. Hey, ababoda nkuikaraga nimbagamba muleke kweriririra mukuchulira buli kiro mukutuchulira economy, economy, economy. Mbere Just Juice ka kenkumi 2, kenkumi 3 liyare leka mumiro kuoma leka kutuyana okalema otanywira ka Just Juice bakusangibwa Harukurato Road. And abandi bali ba Cable 256, Cable 256 no bano nibo bakafuru abakusinga yo abakusingayo mu digital marketing. Mu digital marketing nikyo okuranga ebintu hambeho amitimbagaine ya Facebook, YouTube, VPNs, website nkahona nibakurangira ekintu kyawe. Abantu abakusinga ebintu bintu mukubikenga mukora mukora mahoteli, mukora ma business gandi iwe Smile lete ebigita byo tubirange. Smile murano enda kutunda kutunga market ya mane kusingaho. Bring your business tugirange ha Kitara TV. Tugirange ha Cable 256 ya internet hona tugitera abantu. That is not Website bakudesigningira website ba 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 ba, ba bano ba Cable 256. Smile ebigita bya Smile bikwa bitalina website, ijja tukole website naiwe nkomuzini Jaboy. Ba Cable 256 bakolere website www.jaboy256, you know. Kihoyire kandi ebizina ngyeta. Byawo, everything that concerns you bibe ha website. Abazini, by the way, buli muzini wena akula empetekaniza eno ija ha Cable 256 bakolere website. I think nja kuba nimbaza nawe, nja kuba nimbaleetera hano nsakubasaba ka promotion basically kale kabazini abakwenda websites, makampuni zagembaganiza mukwenda websites, business zanye zikwenda websites, aba Cable 256 nibo barokuba nibakikuhikyaho. Washa Records, for your quality audio recording, bahikire nabo bajja kuba nibakukoraho kurungi. Jaboy, tuhereze ebigambo byekusembayo, then orage n'abaruzi bakitati. Ebigambo byange bikusembayo, kwenda kubasiima habwokutwagira, habwokwagira Kitara TV, habwokwagira music, kusupportinga music yaitu ey'omuka n'okutugonza. Kandi nanye nkwenda kubagambira nti we are not going to let you down. Naitwe tubagonza muno, tujja kumenga sure ebitibere bitaterekereire tukozeki tubitereze so that we can move on the same pace. Mbenda muno Jabwa, twine bingi ebitwija kuleeta ha board, bizina bingi ebikwija, music eri nyingi muno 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 muno. Jaboy, nkwenda otuhereze ekizina ekyomuzini wena wabunyoro hano ekyosinga kugonza nikyo kimaliza entekaniza. Ekisinga kugonza kizina ekyo kiri kya Figo West, bakyeta Everyday. Every day is another day. Tomanya kubura kya Another day, tomorrow. Another day, Another day. Another day taina video. Taina video betu nyoni yongonza. Tuhereze kina video nikyo tuchingiro nakyo. Kina video. Embeera. Kale webale muno Jaboy kumpa akaire nokuraba ha Kitara TV. Nenyo mwebale. And kandamukiyeho omunywani wange Omukisa Franklin, ndamukiyeho omunywani wange Rukundo Richard, ndamukiyeho omunywani wange James Kugonza. Mwebale muno okubaga nimwikara ha nteekaniza zaitu za Kitara TV. Nkubaijukiza twina Little Arguments, program yaitu mpyaka muno muno, every Wednesday ha Kitara TV, Little Arguments. Nteekaniza nungi muno nawe gikeberoga. Kubaijukiza enteekaniza zaitu ezindi, every Tuesday, every Tuesday tuba na ebiragiro. Kyabaraza tuba n'oburomborombo nandi kandi but that very sun Monday tuba na tujalike, then kyamukaga kinu nikyo tuba n'enteekaniza yaitu enu orubazo. Ninyo Julius Kyomuhendo, okwika obutwaitaitana mu nteekaniza ezindi aha Kitara TV. Leka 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 embeera kuruga Mafiga West okigonze mubayi. Emiranga buli side ya Uganda. Vibes Nation. Embeera, ah, embeera, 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 ah, embeera. Gavumenti tuyambe. Embeera, ah, embeera. Abakulu mutuyambe. Embeera, ah, embeera. Ewamaboko kirikita. Embeera, ah, kunugukwaka bokyo omuntu kaboine embeera kekayire eyafunanga breakfast omugati nekyayi alitusiibira maizi amu ne chapati, buli kimu kyonna kya bbeeyi, kya bbeeyi, omunyo ne sukali bya bbeeyi, bya bbeeyi, sabunu n'ebikozesebwa mu maka n'amafuta g'emmotoka naguno musolo, eh, embeera, embeera, ah, embeera, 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 ah, embeera. Gavumenti tuyambe. Embeera, ah, embeera. Abakulu mutuyambe. Embeera, ah, embeera. Ewamaboko kirikita. Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.